kütused, põlemine ja kütteväärtus. Kütuseid on erinevaid liike. On tahked, gaasilised ja vedelad. Põlemiseks nimetatakse kiiresti kulgevat oksüdatsiooni, milles eraldub palju soojust ja enamasti ka valgust. Põlemisel on oksudeerijaks peamiselt hapnik ja põlemise saadused on sel juhul põlevaine koostisse kuuluvate elementidoksiidid. Avaliste kütuste põlemissaadused on CO2 ja H2O. Põlemine võib mõnikord toimuda leegita, näiteks kui süsi või puuviljane riie hõõgub, siis ta tegelikult põleb. Mitte täielikult põlemisel tekib süsinikoksiid ja põlemine toimub kollase leegiga. Täielikul põlemisel tekib süsinikdioksiid ja põlemine toimub sinise leegiga. Kütteväärtus näitab, kui palju soojusenergiat annab kindel kogus kütust täielikul põlemisel. Tavaliselt põletataksegi kütust täpselt kaalutud proov hapnikus ja määratakse eraldunud soojusult. Vedelate ja tahkete kütuste kütteväärtus avaldub ühikutena megajoule kilogrammi kohta. Gaasiliste kütuste oma tavaliselt megajoule kuupmeetri kohta. Siin me näeme vedela kütuse põlemist, nimelt põleb siin bensiin. Siin panime põlema tahke kütuse, nimelt põleb siin videoklipis lõkke süütamisest abistav klots.